A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiyati wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. InsyaAllah kita sekarang ini berada di siri yang kelima. Kita masih lagi berbincang berkaitan tentang golongan kata, ya. Kita masih lagi berada di berkaitan dengan kata tugas. Hari semalam kita sudah bincang berkaitan dengan kata penyambung ayat. Jadi hari ini kita bincang yang paling mudah untuk kita ingat, iaitu berkaitan dengan kata pasca kata, ya. Pasca ni maknanya selepas. Misalnya pernah kita dengar pasca Perang Dunia Kedua. Maksudnya pasca maknanya selepas Perang Dunia Kedua. Kalau pasca kata maknanya selepas kata. Ya. Baiklah, kita perhatikan, ya. Kata pasca kata ialah bentuk tak bebas yang hadir selepas perkataan. Maknanya dia pasca kata ni dia hadir selepas perkataan. Yang kedua, kata pasca kata tidak dapat berdiri sendiri, maka perlu dicantumkan pada belakang kata dasar. Sebab apa dia tidak boleh berdiri sendiri? Sebab dia bukan kata. Dia tidak ada referensi. Dia tidak termasuk di dalam kata utama. Kata utama yang kita sudah belajar iaitu kata benda, kata kerja, kata adjektif. Jadi kata tugas ini dia tidak termasuk dalam kata utama. Dia hanya berfungsi dalam aspek tata bahasa, ya. Baiklah. Yang ketiga pula, fungsinya sebagai penekan dan pembenda bagi perkataan yang bercantum dengannya. Itu saja yang perlu kita ingat. Penekan dan pembenda. Baiklah, yang keempat, penggunaannya dapat mengubah golongan kata dasar. Jadi bila kita guna kata pasca kata ini, kata dasar dia boleh jadi ubah, boleh berubah. Kata dasar itu boleh berubah, ya. Yang kelima, bentuk tersebut ialah nya. Itu saja, mudah saja. Jadi penggunaan katanya ni sebenarnya ialah kata penekan. Ya. Berdasarkan fungsinya terdapat dua jenis kata pasca kata. Mudah saja untuk kita ingat. Kata pasca kata ni dia terdiri daripada dua, iaitu kata penekan dengan kata pembenda. Apa itu kata penekan? Kata penekan ialah bentuknya, ya, bentuknya yang memberikan penegasan kepada perkataan yang bergabung dengannya. Maknanya untuk memberi penegasan kepada sesuatu kata. Misalnya kita buat karangan, kan biasa kita buat karangan ni, tapi kadang-kadang kita tak tahu apa maksud menggunakan kata nya. Inilah bezanya kita bila kita belajar berkaitan dengan morfologi ni. Bahawasanya, nampaknya, sebenarnya, sesungguhnya, sememangnya. Itu saja. Okey. Kata pembenda, tadi kata penekan. Ini kata pembenda. Kata pembenda ialah bentuknya yang dapat menukarkan kata bukan kata nama menjadi kata nama. Asal dia bukan kata nama, tetapi bila sudah ada kata pembenda ini, daripada kata nama tadi boleh bertukar kepada kata yang lain, ya, ataupun membentuk menjadi kata nama. Contohnya, kata bukan kata nama yang dimaksudkan lazimnya ialah kata kerja dan kata adjektif. Bagaimana kita contoh dia, ya? Misalnya kita kata hadirnya. Hadir kata kerja, ya. Nya. Jadi bila dah ada nya di situ, dia sudah bentuk kata nama. Faham, nampak tak? Perginya. Pergi kata kerja. Sebab adanya tu di situ, dia sudah mengubah kata daripada kata nama. Pergi kata nama,
Nya itu kan orang. Jadi secara tidak langsung perginya sudah jadi kata nama. Boleh faham tak? Pulangnya, cantiknya, lajunya, lantangnya, sakitnya. Itu saja untuk kita faham berkaitan dengan kata pembenda. Jadi kita ulang balik. Kata pasca kata ini ada dua, iaitu kata penekan dan kata pembenda. Contoh kata penekan, misalnya bahawasanya, sememangnya dan seterusnya lah. Kata pembenda, hadirnya, perginya. Jadi kata pembenda ini daripada kata kerja ataupun daripada kata benda, bila sudah adanya di situ, dia boleh mengubah kepada boleh mengubah kepada kata nama. Jadi kalau orang tanya, apa itu kata pasca kata? Kita jawab, kata pasca kata ialah bentuk tak bebas yang hadir selepas perkataan. Jadi jarang kalau kita tidak ada, misalnya kita guna perkataannya, nya, tak boleh. Dia mesti ada kata utama di situ. Tak utamanya kata nama dengan kata kerja. Kata pasca kata tidak dapat berdiri sendiri, maka perlu dicantumkan di belakang kata dasar. Kata dasar. Kita dah cerita dah kan. Yang ketiga, fungsinya sebagai penekan dan pembenda bagi perkataan yang bercantum dengannya. Penggunaannya boleh mengubah kepada golongan kata dasar. Bentuk tersebut ialah nya. Jadi fungsi dia ialah terdapat dua jenis kata pasca kata, iaitu kata penekan dan kata pembenda. Jadi cukup dulu. Kita lebih kurang 7 minit, tapi biar kita betul-betul hadang. Ya, datanglah soalan yang bagaimana apa berkaitan dengan kata pasca kata ini, kita boleh faham. Jadi itu dulu untuk kita hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi ya. Kita doa dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amin ya rabbal alamin. Sekian, terima kasih.